Sé que algunas personas discriminadas son las que menos discriminan. Quizás entendieron con empatía el dolor de la discriminación. Algunos no van a iglesias, pero son seres especialmente espirituales. Conozco también personas especiales, hoy no incluidas, y son verdaderos articuladores de espacios para los diferentes. Personas que tienen muy poco y son las que más dan. De pronto entendieron lo que significa no tener nada. Conozco seres sin estudios ni títulos y son más sabias que pretenciosos con doctorados. Es posible que su sabiduría está en el respeto por el otro y no en la arrogancia de un aparente conocimiento. Y he visto personas que fueron tremendamente lastimadas y son hermosamente bondadosas. Posiblemente un corazón herido entiende lo que significa causar dolor en los demás. El bien no hace ruido y no hay que estarse golpeando el pecho para ser un buen ser humano.